Gua tëëkɛ mi go̱o̱rä lar ni jɛ yɛn nɛy diaal ti tekɛ Gambɛl kɛ thaak mɛ mi ruac kɔnɛ. Go̱o̱rä jɛ nɛnɛ bia te liŋdɛ gua. Tëëkɛ mi lɛ rɔɔdɛ kä social media. Diɛw jɛ ci wut cual wut jɔk gilɔ cɛ ruac thin. Mi cia liŋ kiɛ dɔ̱ŋ tini liŋ thok bärɛ gua. Latdɛ jɛ tëëkɛ connection ni ti bɛ wi̱c ti go̱o̱r kɛn bi kɛn Gambɛl bi kɛn yuan mac. So go̱o̱r jɛ ba lat yɛ guat ɛ wi̱dun te jɛnä. Dɔ̱ŋ da connection ni kɛ dɔ̱ŋ ca da connection ni. Ɛ wi̱dan ci te kɔ ni de bi bɛn kɛ connection ni, which is wrong ni la yieth kɛna. Carun a ci wä kɛ jɛn na mɔ kä ruadɛ. Guɛ jɛ kɛ wi̱c dit. Okay. Guɛ jɛ kɛ wi̱c dit. Guɛ jɛ kɛ dup ti ŋuan. A ran ci guic wä nɛnɛ mi ca lar tëëkɛ connection ni ti bi ben. Ti bi ben yieth kɛ na. Cu guic ni jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ kä ruadɛ. Kɛ kɔn ni ndaarɔ te ci wä. Ci kɛn cɛ lar in puɔ̱nydɛ wä jɔk gilɔ bɛ jiɛn bɛ wä kä Gambɛl bɛ ko̱r bɛ kä Kabala jɛn bɛ yieth kɛ na bɛ Nuɔ̱ri bɛ kɛ ja jiɛn. Kɛ Itaŋ a wä ni wi̱nith kɛ liw Nuɔ̱ri bikɛ jiɛn thin thil Nuɔ̱ri mi go̱o̱rɛ bi cieŋ. Kä mun Gambɛl. So diɛw yɛ cia liŋ mi ciɛ jɛ nɔmɔ. But ciɛ jɛ lotdɛ. Min go̱o̱rɛ la jɛ ciɛ jɛ lotdɛ. Thilɛ connection ni ti bä ti bi ben yieth kɛ na kä Gambɛl. Ciɛ thuɔk nɔmɔ. Mi tëëkɛ connection ni ti bä thilɛ connection ni dee kɛn lar connection ni wä bä ni nɛnɛ ci ni Nuɔ̱ri go̱r thin. La connection ni mi bä kɛ a kɛn lɛ ma nɔn kɛ kɛ. Ji̱ ɣɔn nɛk la ji̱ dɔaar mi bäkɛ bikɛ ben yieth kɛ na kɛn rom ni tɔ̱tɔ̱ yieth kɛn kɛ na yieth kɛn kɛ ji̱ Gambɛl ci kɔn ko̱ran tɛɛr nɛ. A kɔn ca lɛ nyɔk kɛ confuse ciɛ nɛy ti ca nöŋ dee wec tɔ̱ni ti ca te cä liŋ tɔ̱ ci jiɛn cikɛ wä kɛ ji̱ wee ci wä kɛ ŋa̱t kɛ thar pa̱a̱m. I̱ tëëkɛ ji̱ dɔaar wä kɛ nyieny kɛ yɛ ca pɛl kɛ nɔnɔ yɛn cikɛ yɛn gaat nyi tiɛn ya nuɔrɛ. Cikɛ yɛn gaat nyin tiɛni ma ca cu lar yɔ mi ci kɛn create la kɛn yɔ bi kɛn social media cu thiäŋ. Bia cu ŋa̱c ni thuɔk yɔ ba wä näŋ ni yɛ yɛn bu liw dä. A raan duɔl a guic kɛ wi̱c di rɛw dɛ ŋun la liw ni kɔn kɛ kui̱ Gambɛl kɔrɔ kɔn nuɔrɛ. Kɛ kɔl a ji̱ Gambɛl, Gambɛl tëëkɛ dot an dhiec. Cär lo nɛnɛ bia liw ni kɔn ni ciaŋ nɛnɛ tɛɛr kɔn duŋ Gambɛl mi ba kɔn kui̱c thin run. A tɛ ku kɛn a lɛl lɔŋ nɛnɛ tëëkɛ dec mi bä tëëkɛ ŋa̱t tëëkɛ ji̱ dɔaar te bä ti go̱r kɛn nɛnɛ bikɛ ben nyieny. Kɛ ti bi ben nyieny kɛn kɛ ji̱ Gambɛl. Ko̱r ɛ pay kɔn tɛɛr ci kɛ lar ɣɔɔ ko̱r ɛn tɛɛr ɛ kɛn. Ci kɔn rɔ dan bar. Jɛ lat kɛn ni ciaŋ ɣɔn nuɔri thilɛ ko̱r ci kɛn tɛɛr. Ko̱r ɛ dan tɛɛr kɔn thakä Gambɛl bɛ thatu. Ko̱r ɛ yirɛ ŋuɛ ɣɔn action. Mi thilɛ nuɔri guic ni Gambɛl ci ca dominate ci ca käp. Puɔ̱ny ɛn puɔ̱ny federal kual guic ɛn ku kumɛ Ethiopia la guic kɛ liw thil mi cɛ luäŋ. Ko̱r dan tɛɛr ar kɛ liw cɛ thuk wi̱i̱ halɛ nuɔri. Bänan dee wec guam mi thil ni thil bär ci ben kä Anyuak zone ti ci ko̱r joc. Kɛ nuɔri ben kä Nuɔri zone nɔni bi kɛn ko̱r ben joc ni kä Gambɛl. So which is ba kɔn jay bi kɔn nhɔk wä kɔn liw kä duɔr mi kuac kɛ kɔn thin. A kɛn lɛ tɛɛr a ko̱r mɛ, ko̱r mɛ, ko̱r mɛ mi ca ka ko̱r ji̱ duɔr la thuɔk kɛn tɛɛr. Kä mi ci ko̱r ji̱ duɔr lɛt kɛn cap. Tiɛɛr rɔɔdun. Gambɛl ɛ gua̱a̱th tɔt ɛlɔ̱ŋ ci dɔth a. Kɛ ni̱n tɔt bi lia̱a̱ nyɔk tɛth thin ɛ nyɔk. Tiɛɛr lɛt kɛn kɛ ni tɛ kɛ thak ruac kɔn kɛ nyɔk mɛn kɛ ti jiɛk. A kɔn ca bath dɔ̱ŋ nɛnɛ kɛ ji̱ duaar ba na näk yɛ dɔ̱ŋ ba kɔn naŋ kɛ ji̱ duaar. Wi̱i̱dun a te jiɛnä. A jɛn dee lar yɛ mi ciɛ jɛn ɔmɔ mi dee lar ciɛ marɛ. Wi̱i̱dun a te jiɛnä. A yɛ ca pɛl kɛ bi yɛn jɔ̱a̱ŋ ŋäcnɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱r mi a jiök nɛ mɛ te nɛ mɛn ɛ bɛ cuŋ ŋa̱cnɛ yɛ thuɔ̱k. Mi kɛn wä ji̱ dɔ̱ɔ̱r yɔp a yɛn but te nhiam dɔ bi li̱w ni yɛn kɛ nhiam. Mi na ben gua̱a̱ cam kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n yɔp a yɛ kui̱ yɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ. Bia te gua̱a̱ ko̱r ba yɛ ŋa̱c kɛ ko̱r. Ba yɛ kui̱ kɛ gua̱a̱ mi̱th na thi̱n kɛ mi cam kɛ duɔ̱ɔ̱r. So I don't think nɔmɔ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ thuɔ̱k. Ca kɔn mi ŋa̱c kɛ ko̱r ba kɔn kui̱ kɛ mi cam kɛ yɔ cɛ rɔɔd lot. Own action ɛ mi go̱o̱n ko̱r la thuɔ̱k. Thilɛ own action ɛ mi dee Gambɛl mi nan control. Kiɛ däk yieth kɛ bär kärɔɔdiɛn a thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Bɛ fi thum liɔn ɛ ci dɔ̱ŋ. Thilɛ rum ni dee nyiny kɛ bär kärɔɔdiɛn a thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Mi lat kɛn thilɛ kɔn lot. Mi cɛ rum in ko̱r lɛr rɔɔdun pal piny lɛl tekɛ nu lɛn. Mi cikɛ ben nu lɛn, okay, banɛ kɔ loc kɔ cikɛn gat kɔn mi näk. Mi ci ben yɛn nyiny in kɛ ŋa̱t kɛ lo car la min biɛt bɛ kɛn a ɣɔn kɛ mi bum kɛ. Canɛ buɔ̱mdiɛn nin. A kɔn cia ŋɔcni jɛ baŋ ciɛ te nööŋ kɛ hal dee wec guam mi bikɛ wä li̱w kɛ mi kui̱c kɛ luɔtdɛ. Mi tëë ran ci mani ran mi ci ben dee wi̱c gua̱a̱ mi tëë kɛ kumɛ Gambɛl bɛ ben gaŋ. Lueekɛ ca loc jɔk. Ana ca nöŋ dee wi̱c gua̱a̱ mi tëë kumɛ thilɛ hal thilɛ ownership ni mi luny kɛ Gambɛl. Ownership ni nɛkɛ ya nɛkɛ ni cɛ bi ben ni Gambɛl la ba ŋa̱c. Thilɛ ownership ni mi dee ben ni Gambɛl ŋa̱c kɛ jɛ ni bee Gambɛl kap a ko̱r jɛ ta kui̱n lɛl kɛ jɛ ko̱k yɛn kɛ social media tëë kɛ ownership ni mi bee. Thilɛ ownership ni mi bee kä Gambɛl thilɛ ji̱ dɔɔr ti bee Gambɛl ti yieth ji̱ Gambɛl. Ji̱ dɔɔr ka thi̱n ti ŋäc kɔn kɛ. A ji̱ ca kual mentally bil thuun bäkä. Lɛr rɔ la active. A yɛn bä tëë kɛl go̱o̱rä bä la̱r yɛ. Ji̱n mi ci rɔ lɛl ji̱n gat wec. Ɔnɔ ko̱n ɛn bi nyin wecdu bikɛ ŋa̱c. A ci ji̱l ji̱n baŋ min ji̱n kuän nyuur ji̱n baŋ thɛl mi lätdɛ. Wär kɛn cäŋ dɛr ko ŋi̱c yɛ ram ɔ gua̱n tɛɛru ŋi̱c ni mi lätdɛ. A jɛn lat ɛn ɛmɔni. Ji̱n mi ciɛ ŋa̱c ti kɛ tɛr kɛ raan gua̱n tɛr ŋäcni ɛŋu lät ɛmɔ. Ca baak di kɛ nhiam ɛŋu carɛ kɛ kui̱du mɔ ɛŋu go̱o̱rɛ bɛ lat ɔ. Lätni ɛ. A jɛn lat ɛmɔ kɛ nhiam bi kɔn lat ɛ kɛ nhiam bi kulɛ wä kä ti kɔn. Kɔm ciɛ ŋa̱c gua̱n tɛr lät ɛ kɛ wäär kɛn cäŋ dɛr kɔ bɛ ji̱ näk lätni kɛ kui̱dɛ bä lɔŋ kɔn ɛnɛ bia wä gua wä yɛn thi̱n in di mɔ. Kɔ go̱o̱rä jek information thil mi leny information wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi ci information ci kɛ jek. Thil luɔp dee jɛ näk kɛ jɛ kɔ bi rɔ rial kɛ bɛ ji̱ bi rɔ tit but mi wa ji̱ mam. Thil guɔ bɛ kɛn thil guɔ bi rɔ luɔ̱ŋ rial kɛ kɛ jɛ. Ɛ wi̱dun ci thiäŋ kɛ ownership ni kä rɔɔdiɛn. Te kɔn kɛ ko̱r ca lat yɛ ca gɔr cɛn kɛ ya gɔr pan kɛ jɛ. So tiɛt rɔɔdun. Ojok Gil cɛ lar bä kä Gambɛl bä tiɛ kɛ ko̱r bä kap thilɛ kɛ Ojok Gil cɛ bä Gambɛl cɛ. Palä Gambɛl ni puɔ̱ny airport America mɛ cɛ wä thi̱n. Ɛ kac thilɛ wec mi wee thi̱n. But yio̱k ɛ bikɛ jal. Bi jal yio̱k ɛ kɛ yio̱k bɛ jak tɔnä. Yio̱k dɔ bɛ jak kɛn bi wä yieth kɛ na dɔ giɛl a Ojok Gil ɛ lat ɛn. Jɛn language dɛn nɔmɔ that's translation mi thɛk thɛk thil duɔ̱p di naŋ naŋ dɔŋ di naŋ la kui̱c yɛ. Mi cɛ wä bɛ wä Gambɛl Ojok dee wä Gambɛl kɛ duɔ̱p mith. Nan ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ lɔc mi dee wä Gambɛl kɛ jɛ. Wä bɛ yio̱w bɛ kɛ jak ba na ja nakä. Thol kɛn yio̱w da yio̱w kɛn tuɔk dhol ni kɛ cäŋ rɛw. Go̱r kɛn ɔ connection mi cɛ nɔmɛ but ɔ ci kɛn rum thi̱n ci kɛn mɛt thi̱n kɛ ta̱a̱ ila kɛn mɛt kɛ jɛ ni wal. Tëë ber ti nhɔkɛ kɛ ber ti lo̱kɛ ci kɛn diaal nhɔkɛ tɔ. Okay. Guɔ la kɛn duɔl thi̱n la kɛn guac thi̱n kä rɔɔdiɛn la ci kɛn nhɔk. Riwdiɛn guic kɛn nɛnɛ ti ni guic a yɛr kɛn kumɛdiɛn kɛn ni guic a nɛn duŋ ta̱a̱ la kɛn tekɛ li wan ci kɔn dee liɛp bi kɔn thaak mi naŋ. Naŋ kɛ pay kɛ ŋaŋ nɔm. A te ci group kɛ dɔr cɛ rar kɛ rɔ ci kɛn yio̱k kɛn duec la kɛn. Kɛn ni di guic a ni di ciɛ lar rɔ ci kumɛ jiɛn thok duel yɛn. Tiɛt rɔɔdun ni di kumɛ jiɛn thok duel kɛn ni di thiek kɔn. Ni di thiek kɔn ŋa̱n bia ŋa̱c la yɛn. Kɛ bɛr thiek kɔn kɛ bɛr ci thiek kɔn kɛ ŋa̱n ŋäc yɛn. So tiɛt rɔɔdun kɛ kɛ tiɛt gua̱a̱ jäl thi̱n cäŋ jäl ji̱ Gambɛl jäl ni kɛ tiɛt rɔɔdu kɛ jal jäl kɛ jɛ. Kamɛ ji̱ information mi luäk rɔɔdu kɛ jɛ. Ran ci li̱w run bɛ ben wiɛ kä social media gua̱a̱ kanɛ kam information luäk rɔɔdun. Cua ina dhɔt ɛ kä cua information cua kɛ dhɔt luäk rɔɔdu kɛ car mi ci jiɛn kɛ thiaŋ ali luny cäŋ. Tɔkɔ rɛy rikä bia tekɛ mal jɛn information tɔt go̱r bä ciɛŋ kɛ bä ciɛr kɛ yɛ. Ɛn see ya.